Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 2 ingin memenuhi tugas OSKE, yaitu napas dalam dan batuk efektif. Perkenalkan, saya Gina Sonia. Saya Rizky Permatasari. Saya Okta Agung Dwi Putri. Saya Syaidah Nabila. Permisi Bu, apakah benar ini dengan Ibu Okta? Iya, Umur 25 tahun. Baiklah Bu, perkenalkan saya perawat Gina. Saya dinas di sini dari jam 8 sampai jam 2 nanti ya Bu. Gimana keadaan Ibu hari ini? Sesak, serasa nyeri di bagian dada. Oh ya, seperti itu. Kalau begitu, baiklah kami akan melakukan tindakan nafas dalam, di mana tindakan ini bertujuan agar meredakan rasa nyeri yang Ibu alami ya Bu. Apakah ada yang ingin Ibu tanyakan? Tidak, Sus. Tindakan ini akan memakan waktu kurang lebih 10 menit ya Bu. Apakah Ibu ingin buang air kecil atau buang air besar? Oh ya udah, kalau begitu kami akan memulai untuk mengerjakan tindakan ya Bu. Bersedia kan Bu? Baik, Sus. Kalau begitu kami akan menutup gorden terlebih dahulu untuk menjaga privasi Ibu ya Bu. Tunggu sebentar ya Bu. Posisinya mau setengah duduk atau bagaimana? Setengah duduk aja, Sus. Oh ya, kami akan membantu Ibu ya Bu. Bisa mundur sedikit Bu? Apakah posisinya sudah nyaman Bu? Sekarang ikuti instruksi dari saya ya Bu. Tarik nafas, ya tahan selama 3 detik, hembuskan perlahan. Sekali lagi Bu, tarik nafas, hembuskan, tarik nafas lagi Bu. Sembari Ibu membayangkan Ibu lagi di daerah yang sejuk supaya Ibu bisa rileks. Hembuskan secara perlahan, ya ulangi terus Bu, secara normal ya Bu. Sekarang tarik nafas lagi Bu. Ya Ibu fokus aja ke ujung kaki sama ujung tangan Ibu ya Bu. Hembuskan secara perlahan. Ya, tarik nafas lagi Bu. Hembuskan lagi secara perlahan. Ibu sudah bisa melakukannya sendiri Bu atau gimana? Baik, bisa, Sus. Ya coba ya Bu. Mari, hembuskan. Nah seperti itu ya Bu. Gimana Bu setelah melakukan tindakan, apakah ada perubahan? Apakah dadanya masih nyeri atau berkurang nyerinya? Sudah berkurang, Sus. Alhamdulillah ya Bu. Sekarang saya akan merapikan tempat tidurnya. Ibu mau posisi ini atau mau posisi yang pertama tadi? Posisi awal aja, Sus. Oh ya, saya akan bantu ya Bu. Baiklah Bu, kami sudah melakukan tindakan. Apabila Ibu butuh bantuan, kami berada di ruang perawat ya Bu. Selamat siang Bu. Baik, Sus. Terima kasih, Sus. Selamat siang Bu. Apakah benar ini dengan Ibu Okta, umur 25 tahun? Iya, Sus. Ya, perkenalkan, saya perawat Gina Sonia. Saya dinas di sini dari jam 1 sampai jam 5 sore nanti ya Bu. Iya, Bu. Gimana keadaan Ibu hari ini? Dada saya terasa nyeri, Sus. Tenggorokan saya terasa sakit, Sus. Oh, baiklah Bu, kalau begitu kami akan melakukan tindakan untuk batuk efektif, di mana tindakan ini memakan waktu sekitar 10 menit. Apakah Ibu bersedia? Bersedia, Sus. Apakah Ibu mau ke WC terlebih dahulu? Kalau begitu kami akan menutup pintu terlebih dahulu untuk menjaga privasi Ibu
dilepas terlebih dahulu, Bu. Ibu ikuti instruksi dari saya ya, Bu. Tarik nafas. Bisa Ibu mundur? Ya, Bu. Bu. Apakah posisi ini nyaman, Bu? Ya, sus. Baiklah, Bu. Kami akan menyiapkan alat terlebih dahulu. Baiklah, Bu, kami akan mempersiapkan alat terlebih dahulu. Baik, sus. Dekat bila. Permisi, Bu. Bu, pegang ya, Bu, sebagai persiapan jika ada yang mau gelap. Ya, sus. Ikuti instruksi dari saya ya, Bu. Tarik nafas, hembuskan perlahan. Nanti kalau dibatukan batukan ke sini ya, Bu. Baik, sus. Tarik nafas, batukan dengan kuat. Permisi ya, Bu. Bisa Ibu tarik nafas lagi, kemudian hembuskan. Gimana, Bu? Apakah tenggorokannya masih terasa sakit saat batuk tadi? Agak kurang, sus, dari awal tadi. Alhamdulillah ya, Bu, berarti tindakan kita bisa dikatakan berhasil. Kami akan merapikan alat terlebih dahulu. Nanti jika Ibu butuh bantuan, kami ada di ruang perawat ya, Bu. Baik, sus. Selamat siang, Bu. Terima kasih, sus. Itulah video dari kami. Kurang lebih kami mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.